na. Me·asarangde namoba namjaoba an·tangni A·chik jatkon ra·anga aro anga nikngani. Anga an·tanghan indake man·enga na, indake ong·bebeanma. Ripengrang, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-ona. Dima anga na·simangna mingsa indake aganatna sikengamo. Indake mingna an·chingni nogipa saksa nambee me·asarangni gipin jatrangko basee galeming an·ching A·chikrangko sandiani gimin anga mingsa aganatna sikenga. Ong·chongmota sister nang·ni aganamo. Ong·chongmota. Angade ong·e nika 100% nang·ni aganamo. Dake mingbani ian ong·bebea bini agana ong·chongmota manide, jeko aganoba ian sako me·chikrangko knabataia, sako seke katananoba Banggalrangko, sako seke katananoba gipin jatrangko, dake knabatamo, an·ching me·chikrangan knabata. Dake mingbani me·asarangkode bang·ako nikade niksengbebeajamo, anga me·asarangnaba chakna gita man·aia. 100% chakna gita man·aiamo me·asarang. Je dakode bisongde gipin jatrangko ra·anako, me·asarangkode sakoba seke kata, gipin jatrangko, Banggalrangko seke katanako. Inde Banggalrarako ra·e agana dakaiamo. Agana nanga ga·akaia, anga on·tisa iako share ka·atnasa ra·bajokonamo, indegimina agana nangan ga·akaia. Dake mingbani me·asarangkode bang·batakon seke katanakoba knaja, Banggalrangko seke kata, gipin jatrangko seke katanako me·asarangkode bang·e knabrija. Indiba ia an·ching A·chik me·chikrangkosa bang·batakon knamo. Sawa amikako seke katangana, no, soa seke katangande Banggalrangko sekangana, nakode knaia, me·chikrangkosa knabatbebea. Iako aganani miksonganide namgiparangkode ong·jane, ripengrang. Degimina anga on·tisa ra·anggipako on·manahamo, degimina kema ka·bo, ripengrang. Dake mingbani da·o gita sekjojoe kata ba gipin jatko sekangiparangni giminsa anga ia nogipani aganani giminsa anga on·e taldapatasan ong·aia. Dake mingbani kema ka·bo, anga gimikkode man·e aganja, namgiparangkodemo. Anga na·simangna ia video-ko na·simangna on·tisa share ka·atna ine ra·baa, an·chingni nogipa, an·chingna nambee agananirangko on·angaha, joljol niangaibo na·simangna anga ia video-ko on·tisa ra·baamo. Hai, joljol chakchike niangbo. Me·chikrarakoan knanga. Gipin jatko ka·sangana, gipin jatko seke ka·jokna, gipin jatko rimbajokna. Me·asarangkode knan knajanga, gipin jatko ka·sangana, gipin jatming ka·jokna, gipin jatko rimbajokna, degeni. Me·chikrangkoan maini gimin de knanga aro maini gimin daknga. Me·asarangkode knaba saksaba sakgningkoan knanone. Me·chikrangkode anga pakma bakkon knangjok 20, 30%-in gipin jatko ka·sanga aro namnikenga aro ra·angani. Lekkarango sea dongade dongja gipin jatko ra·na man·jawani. Indakoba knadikamo, mo an·tangni jat dongten gipin jatko ra·na. Me·asarangde namoba namjaoba an·tangni A·chik jatkon ra·anga aro anga nikngani. Anga an·tanghan indake man·engama na, indake ong·bebeanma.